Npom kwv tij neej tsaa Hmoob puav leej noj qab nyob zoo. Hnub no yog xyoo 2021, 4 hlis xab yim, xeeb tsib xwm, noog li zaaj li 20 xyoo. Hnub no mej yuav saib puav leej moo tshaj muaj. Xwm txheeb kws lwm zaug txog nkaus tsuas lub teb chaws muaj lej tej zoo swv zoo npaaj khwv, cab tuam txhwm ntau khwv tau txaj. Tas li txawb muab tawm ntau lub zoo ntxwv yim txhawb txwj noog mij txhawv nij huam faj txeev, uem zej zog huam vam tag zoo tawm. Txog nkaus xeev txawb pwm xwm yaub tshawj, kuv neej seem swv zoo npaaj maub ntxwg maub teb yim vaaj koob ntaus koob dlej nuam. Xwm txheeb seev yog nqab sam hav yeej seem yoov lim meej xyaab kws li zog nyob rau tom twm huam so hauv tsuag. Tsis xyoo no luag lub zog ko sib zog fo tsaav xyaab txheeb li yawm txais thom qhua tuaj ncig ua si, ca le cheej tsoov hnaab nruab txaj puv tuaj txhawb txwj zej zog huam vam. Nyaus tshib mij ntshij txob soob ntub tsaj nyoog muaj heev ntau qhov muag kws lwm zaug ntshis ua si. Mus txhua ntawm kab tej qhuab txwm xeev ua si le, txawm yog dlha xuv hlau nyaub laas txheb. Txuj ntev xyaa npua txwj chaw mis le xuv hlau na, dlhau hlau tas twm huam nam kws heev. Thaum ntxuv heev laj mus txug kws lwm zaug, huam na nyaub laas txheb txug yuav peb feeb ntxoob tsis mus txug. Kuv qhav nis nyaub laas txheb txug ntawm na, txug yuav los peb feeb ntxoob, haj sis heev xa, haj tau xab lub nam kws heev na, zoo xab heev. Kws lwm zaug nyob rau Xwm Txheeb xeev yog nqab sam hav yeej seem yoov lim meej xyaab, yog ib lub muaj txwb puas ntau tug tuab neeg le zej zaug. Lub zaug na nyob rau sau ib nam phaab txuav, ib phaab yog nam kws heev. Kws lwm zaug tej tuab neeg ya xaav nrhav nyaj txhav, xub xub tseem yuav tau muaj kev. Xyoo 2003, huv zaug tej tuab neeg nyob sau paub txuav ntsaws tau ib txuj ntev 10 ca, luj txhab txhob dlhau 600 mis le kev, ca niag me thauv zoo tawm rooj. Txwm ko luag teb chaws ko tseem fwv tseem pab niag me muab txuj kev ko khu dleev khu zoo. Xyoo 2016, rauv xwv las aub txhab ntau vam dlam txaj, cab ntau ib txuj hab txhua yaam hab neeb hab qhua ntshis ua si le xuv hlau. Xyoo no muaj 40 xyaa xyoo le lim su liam ua naj dlha kev paab luag hab txhua yaam nrhav nyaj txhav. Xyoo 2018 cab ntau xuv hlau lawm, nwg tsi taag paab huv zaug tej tuab neeg hab txhua yaam, hab paab moog ntawm ko ntshis ua si tej qhua hab hnaab hab txhua yaam, thab cauj tej qhua ntshis ua si, khwv tau le txaj las piv thaum ntxuv ntau las tsiv npaum. Thaum paab tej tsheej ntsoov kwv nyob pem roob ko hab txhua yaam, huam na muaj qhua tuaj ntshis ua si, kuv tseem paab tej qhua hab hnaab hab txhua yaam. Ib hnub mus luag yav dlha tsib rau zag, khwv nyog tau peb plaub puas dlaim txaj, piv tawm mus ntau zog zoo ntau las. Xyoo 2010 xyaa nyob sau tsheej kuj zeej tas txeem sij huev, sij tsim phij ntxoo xwb tsim moog txug Xwm Txheeb tas piav thuaj txheeb cuab xeem yim. Kws lwm zaug le luj yeej leej nruag txoo xwb tsim has las huv zaug npaaj ntawm le huam vam zoo dlej nuam. Thaum kuv has txug huv zaug ua tau xuv hlau laas txheb hab qhua, txoo xwb tsim has tas ua naav ua tau zoo, ua naav tseem txawj lam tseg tau txuj kev pluav las, rov moog yav tsauj rawv tuam txhij ua tuab zoo npaaj khwv. Ntsu ntxoov txoo xwb tsim has le, luj yeej leej rov moog txug kws lwm zaug, tseem tsauj rawv huv zaug tej tuab neeg txoj nkaus yug lub teb chaws muaj le tej zoo thab caub thoob fab npiam tuaj, swv zug faj txaav zej zaug tshee ntshis ua si. Huv zaug tsib txwv txhij sib khu tau yim tuaj yim txhij txhua, txav qhua dlej nuam npaaj ntau zoo tuaj moog ntshis ua si le qhua laj yim tuaj yim ntau. Huv zaug le xeeb xam huaj yim yog huv zaug txwm ntxuv ua nooj tsuab luj le neeb yim. Tshib mij ntshij txob soob ntub tsaj nyoog, nwg yib khaum nooj tsuab luj ua luam nrhav tau las ib vam ntau dlaim txaj. Txais tog tau 200 ntau tug qhua, tej qhua na muaj ib txha yog tuab tug tuab neeg rwg ib lub hnaab cawm tuaj ntshis ua si. Xyoo zeeb los muaj ntsis ntau, tsuas yog yog nyob kuv ntawm na noj, faib moog 20 ntau zeg neeb zeg sau, coj nwg puab ib txhij ntau khwv tau txaj si. Xeeb xam huam has qha tub xoo moo tas, thaum ntxuv tsi tau ua kev, txug muaj khaum tshaav ntsis paub kws ua lub neej, khwv khwv ib xyoos txug yog khwv tau 500 dlaim txaj, huam na qheb tau nooj tsuab luj luam ua tau zoo heev, nwg mej ib xyoos ya nrhav nyog tau kaum ntau vam dlaim txaj. Nwg haj hu tawm rooj ntau zug le tub nyab rauv lug tsev paab maaj, muab huv zaug tej tuab neeg chaug tau le zoo txhua yaam sau rauv lug, has muab txau rau nwg mej lub nooj tsuab luj thab sau vav muag tawm moog. Huam na ua tau xuv hlau muaj diam laas, tej txhua yaam haj tau tawm moog muag tau tawm moog. Xwb xaam hav txej caab tej teb chaws na twb muag tau peb caug le txwv dlaws. Ua tau xuv hlau haj paab ntau kws lwm zaug tej tuab neeg hab heev ntau txhua yaam. Lub na yog huv zaug muaj le thawj lub xab luaj txheb, ab yib zwj sij yeb hab txhua yaam lug muag, tsi txam xwm thaum ntxuv le yuav tuab neeg rwg yuav neeg thauj las. Thaum ntxuv peb moog muab txhua yaam lug muag yav moog ib hnub, huam na tsi cij xa txug hlau huv tsev fab npiam heev. Peb lub neej yim ua yim zoo las, peb muaj sab hlua muaj zug kag. Kws lwm zaug muaj las kev nrhav txaj, Teb chaws ko txaus nkaus yug muaj lawv tej zoov caum nkaus lis yawg khab faj lawv zoo sib huam. Xyoo 2018 xuv hlau ua tau, kws lwm zaum las hle tag nteev nplua. Xyoo 2020 ib zaug ib huam txav thaum tau 3 vas ntau tug qhua moog ntse ua si, nrhav tau las 80 ntau vas dlam txaj. Vim tsaj Nuj Nis huam tau yam huab zoo, tuaj qoob neeg ntau khwv rau txaj siab. Tsib xyoo nag los, tas li tsawg sib zaug thaum Nuj Nis tshaav nij huam faj tsaav lej zoo kev, vim txhawb tswj zej zog huam vas dlej nuam npaj ntau zoo ntaus zoo tshaav nij tsib tshuav. Ib ncua na tas li tsawg Air yeej seem lej koom ntxhais tau qej tej nag muag nyog heev lawm. Nyob tas li yeej vim tias ntxiv sab vwm yeej seem koob xwb, fwv txwv neeb tso meej tsev mas nrwv qhav dej koob zeev khawv tau qej, xaiv tau qej. Xwm ua nav dlub lawm lej tsuas tsi yuav las, dlub lawm lej tsi hauv zoo. Tso meej zog Air yeej teb chaws ko thoob nkum teem sab muag txhob yaam muag tau ntau li ib tug tuab neeg. Nim hab qha tuaj ntxuav moo ntawd, tsev neeg nim nyob ntau lub teem sab phij thaij muag tau qej muag lawm 30 ntau tuab. Tsev neeg muag dlua ib xyoos muaj heev ntau tuab neeg twb paub, xyoo no thawj hnub tseem muag lawm 3 tuab 2,000 ntau teeb. Tsib xyoo nag los, Air yeej seem cuab sai faj tsaav yau tsib Nuj Nis, muaj huj txuj seem thab looj thawj tsib nij coj kev, faj tsaav kuab ntsis nplej, koom ntxhais, qhav, hais txhais, phij nkus tej thawj xwm nuj txuj vwm na. Dlua li haj sib zaug phej yaam tias ntxiv sab vwm tsob nij zeej ntxhaj taug nrhav kev muag teb chaws ko tej thawj xwm nuj tshaav phiv. Xyoo nag los, Air yeej seem tias ntxiv sab vwm fuj tsoob sib muag txhob yaam muag tau 2087 vas dlam txaj, nyob sau vas lua muag txhob yaam muag tau 688 vas dlam txaj. Mij twm seem mij tsheej tseem thoob nkum tsob sab yees txwv, kwv lim tsib nij thab tej tub ntau zaug kws rov lug peev teb chaws faj tsaav, tsam sawv tsob nij huj txuj seem, txhawb tswj zaub noj, txiv hmab txiv ntoo tshaav nij taug piaub tsoov huam faj tsaav lej zoo kev. Huam na tsheej tseem ntej thawj xwm txiv hmab txiv ntoo muaj 2 vas ntau mus, ua tau muaj txiv hmab txiv ntoo ua tsw taum lawv ib lub zog ib lub phiv phaj thawj xwm tshaav nij kwj cawm. Naj ntseeg seem txoj ib lub seem ib tsaav tshaav nij tshuaj seem tshaav nij faj tsaav, khaum tsheej seem yim lub sab ntseeg huam na muaj 12 vas ntau mus toj sob seeb thaim tshuaj seem, cuab sai ua tau vaj liam sab txaam tshaj kwj chaw ntsis ua si, nyob huv zog ua tau thib yees tshuaj seem txuj cag txuj ci tsev txais qhua, nyob ib ntaa roob ua tsev txais qhua su, ua tau thib yees txoj thau ntxuv tsaav ua fa los cuab koob tshuaj seem tej tshuaj seem li yawg zoo huj ham mus na, sib zaug ua tseeb phiv xyawb xyeej li yawg seem lwm. Peb nyob vaj liam sab ib ntaa roob ua tsev txais qhua su, ua muaj chaw saib teb chaws, tsa tej qhua tag nkiag sawv ntxov nyob vaj liam sab saib hnub tuaj, sab vaj liam sab yim pij tshuaj seem. Txog huam na, vaj liam sab txaam tshaj kwj thoob nkum tshuaj seem li yawg nim ua teg faj tsaav, ca tshaj lug txhab zig cog tshuaj seem neeb zig tau rog zoo tshwm, coj tej tub qoob neeg kws cog tshuaj seem ntau khwv tau 300 ntau vas dlam txaj. Vim pov tej tsheej ntsoov tsi raug mooj ntsws mob teb, ca nim puab nyob kaaj nyob huv, txoj seev tsawb ntau mooj ntsws mob teb yim faaj koob dlej nuam pwm swv thab yob chawj. Li ntawd tsib hnub nag los, kuv naj seem tseem mas paab tej tsheej ntsoov ntau mooj ntsws mob teb yim faaj koob. Kws txhua ib tug tug lawv noog moog ntau koob tej tuab neeg, huv tsev kab tas muaj tub ke, sau tsev tej tawv nqaj puas muaj txaub le, kab muaj koom meej faav yeem, sab ntxwg kab muaj maub, kab muaj thaj nyau peem tej neeg. Nyob kuv naj seem tsoo 88 yeem lub chaw ntau mooj ntsws mob teb yim faaj koob, tub xoo moo xab pum moog ntau koob tej tuab neeg tseem ib tug txauj ib tug qaab phaj tuam thaum rawv. Txaus liuj txheej ib tug tug lawv tshib aw mas teeb tsim ntau koob. Kws txhua txuv txwj moog ntau koob tej tuab neeg fab ntu fab npauj moog ntau. Paab tej tuab neeg kws vim tas kaav maum thab haus rhau cawv tsi tau ntau rog koob le teeb tsim zoo, ca nim mej dlhau lawm rauv tuaj ntau. Ua tuab zoo nruas muaj kaub sij yam tej txhua txav maub kws tsi huam ntau koob le tuab neeg khuav, khuab nim mej le sab. Peb kuj cuab zoo heev ntag, tua lub ua luaj cawm yeej cawm tawm txaav yij mej neeg, haj tsi yuav khab txaj le ca peb ntau, ca peb tau zoo. Tseem phaj tuam thaum rawv ntau koob le muaj 5 txheej kaam pwm, ib paab tsheej ntxoom thab kaub tsoob tub kawm ntawv. Nim mej twb has tas, kuj cuab nyob tua lub ua luaj neeg le ca nyoog cawm yeej cawm tawm mooj ntsws mob teb yim faaj koob, haj tsi yuav khab txaj le muab khaws rau tuam txhij ntau, ca tuam txhij twb heev zoo sab, lawv heev txwm hauj. Peb kuj cuab zoo heev peev xwm lug, tsheej nkuj miv yim twb khuv yim ntau mooj ntsws mob teb yim faaj koob. Nyob thaum ntau koob teeb tsim liaj ntsev suv txham tseem khaab tseev txhiaj hwj tuam xuv moo ntau koob, ntau thaam su ib huam sab puas muaj thum tsi tsi zoo le faav yeem tej neeg, yaam yaam twb yog khaum tseev nreem. Ntau koob qhauv chaw, ib tug txauj ib tug qaab, ntau koob dlej nuam npaj ntau xav. Ntau koob thaam tej tuab neeg twb zoo laug tsi muaj thum tsi tsi zoo le faav yeem. Thaum ntau ib ntsis twb tsi mob, ntau taag los tsi muaj thum tsi, tuam txhij tso sab laug tuaj ntau. Txauj tug moo paub tau, Quảng Nam xeem txhua qhov twg ib huam hmoov paj maub ntxwv maub teb ntau koob dlej nuam. Huav hlaav nyob xeem Yij Yeem, txoob Yij Yeem, fwm yawm pauv tseem yeem thab xeem Tshij Khoom Txoob Xeeb, uas muaj plaub lub chaw ntaus koob. Dlua lawv haj nyob 18 lub xyaab txeem 21 lub vem xeeb yeem uas lam chaw ntaus koob. Txhua Huam Nam tsheej xeem twb muaj 10284 tug tuab neeg ntaus lam 11455 koob zag. Txwj nplog maub ntxwv maub teb hluas, Fwv Neej xeem Thib Hmooj ntseem sib zoo 5000 taag ntxwv tswj muaj lawv txuj yoom thab teev yeej ua ntej coj kev npaaj dlej nuam txuj yoom, ua tau taag ntseem ceeb ntseeg thab miv zis, laag sawv phooj sau sib zog faaj thaiv maub teb le thi xis, zuv zoo zuv ruaj ntaug nrag, tsis pub maub teb txawj ntuj nrau kev luag peb kuj cuab. Faaj thaiv maub ntxwv maub teb dlej nuam tiv nyog ib tshaav cuam ntau yeeb cuab. Xyoo no muaj 59 xyoo le feb tshaaj yooj, thaud yog Thib Hmooj ntseem Looj Hab txheeb le txheeb taag tsib pwm swb tsis, zwm taav tau 25 xyoo. Xyoo no txheeb le ua hloov nkag feb tshaaj yooj tsis ua tswj swb lawm, taaj kuag nim huv sab khuam rawv faaj thaiv maub ntxwv maub teb dlej nuam, ua naj qheb tsheb muag ncig Looj Hab txheeb ua huam txhua lub chaw zov kev taug noog tsheej khuam, nrug tej tsheej ntsoov ib txhij zov kev ib txhij faaj thaiv maub ntxwv maub teb. Kuv tsis ua txheeb tsib pwm swb tsis lawm, taaj kuag kuv yog ib tug teev yeej. Ib tug teev yeej ces yog ib dlaag tshij lab. Kuv yuav ua tuaj zoo phem huj pem suab taag ua tseem fwv npaaj dlej nuam, rau rau sab npaaj zoo faaj thaiv maub teb dlej nuam. Vim muab faaj thaiv maub teb dlej nuam npaaj zoo sawv tawm kuv le dlaag zog. Nyob Thib Hmooj ntseem Li Cab Vaab 446 chaw zov kev, lam muaj ib npau tuab neeg luj nrawv nruab hnub hmoob ntuj zov nreeg ntawm ko. Peb nyob rau ntug nrag, faaj thaiv maub ntxwv maub teb yog hum peb kwv le nraag los yog peb npaaj le dlej nuam, tsuas yav peb teb chaws no tej tsheej ntsoov ntuj nyob kaaj nyob huv, peb tseem zoo sab tsis txawj taag lawm. Txwj npaaj faaj thaiv maub ntxwv maub teb dlej nuam los, Fwv Neej xeem Thib Hmooj ntseem yeej kawg txoj tsoob yaab seev tsawg xeem xyaab kuab tsis sim ceeb seej, tau ua ua ntej coj kev rau rau sab npaaj dlej nuam li nim, txoj faaj ntuj nrau kis los faaj huv rov nplog le npaaj dlej nuam yob chawj. Tsheej ntseem 164 lub taag ntxwv tswj thab ib txhab ntau tug teev yeej sib zog npaaj faaj thaiv maub ntxwv maub teb dlej nuam, npuaj zoo tsheej ntseem rau vam ntau leej zeej meej tsheej ntsoov le dlaag zog. Tsaag sawv taag ntseem ceeb ntseeg tsib vem ib thim leej faaj leej khoom thi xis, tuam txhij laag sawv phooj sau sib zog zov ntug nrag, pauv ntug nrag teb chaws toj tug huam vaam. Ib zaug taag ntseem coj kev, tsaag sawv taag ntseem tsuj taug, tub raug thab meej ntseeg ntsug faaj, meej npeeb thab tsheej ntsoov tuav huv sib zog faaj le leej faaj leej khoom koob txuj tsib tswm, Huam Nam twb ua txug lub lub zog zov ruaj nreeg, zeg zeg neej zeg yog saum xov, leej leej twb yog saum peeb le npaaj dlej nuam kwj cwj. Qhov ob yog cuab lub dlaag zog xeeb tshuaj, muaj faaj thaiv maub ntxwv maub teb tswj xwm khuav qha kawg tej tsheej ntsoov, ua tuaj zoo nrug tej tsheej ntsoov xeeb tshuaj, tawv qhov tsheej ntsoov tsis pom tej neeg kws tsis muaj tseem ntawv hlab dlhaub nrag tuaj peb kuj cuab. Cuab lub dlaag zog ntaus taag hlab dlhaub nrag ua faj faam ntxuam xyeej ua. Qhov peb yog nyob ntug nrag sib zoo tsis swj zoo cuab yeej lug faaj thaiv. Huam Nam peb nyob ntug nrag teb chaws twb sib tau ib phaum zoo tsis swj, naj tau ib phaum zoo cuab yeej, pauv tseem ntug nrag teb chaws tej tsheej ntsoov nyob kaaj nyob huv. Hnub no le thawj kuv kev lug Hmoob, peb ib txwm lug kawm ib lo lus, paaj tshoob kev kawm. 大家好，歡迎大家一起來學苗語。今天我們來學一句常用的生活用語：婚姻習俗。婚姻習俗，苗語是這樣說的： paaj tshoob kev kawm。請跟我一起說：婚姻習俗， paaj tshoob kev kawm， paaj tshoob kev kawm。婚姻習俗。我大哥精通婚姻習俗。 Kuv tij laug paub paaj tshoob kev kawm。今天的跟我學苗語就學到這兒，再見， sib ntsib dlua. Zoo los npog kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no le moo tshab ces has txug ntawm no, sib ntsib dlua.